Aql-aɣ srid, newwi-d srid akini ass-agi deg wexxam kan. D acu, akka kra, akka tasaɛet, snat sswayeɛ, ad nerzu ar Ḥerruza, anda ad wen-id-nawi srid tṣebḥit, anda ad d-yili lvolontariat dinna. Ma d tura, ad wen-id-nexdem kan une petite revue de presse, dakini d acu i d-yellan ass-akini deg iǧurnanen. Nxir-d sin les journaux, comme d'habitude, newwi-d Compétition, i d-yettawin aṭas ɣef la JSK. Akka tettwalim, la tête, à la une de Compétition, Crif Mellal, yenna-yak, on va faire le plein à Tizi Ouzou. Voilà, Mellal, un score lourd pour ne pas souffrir à Conakry. Voilà, d aselway n la JSK. Ma d Velud di tama-s, yenna-d les Guinéens auront notre réponse sur le terrain. Voilà, d acu kan yeffeɣ-d yiwen n lexbar belli Juma, l'attaquant Juma, waqila ur yettlɛab ara, xaṭer, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Compétition, yenna-k il souffre des adducteurs. Donc, d wakini i d lexbar essentiel ayen yeɛnan sport, bien sûr, les informations, elles sont développées à l'intérieur, presque une pleine page, l'entretien n Mellal par téléphone akked uneɣmas n Compétition, donc yenna-d, kan les sous-titres akini, il est impératif de marquer beaucoup de buts sans encaisser. Dakini yenna-k les joueurs ont tiré la leçon de Lmerrix. Umbeɛd dakini yenna-k le problème de la défense a été réglé par l'entraîneur. Tant mieux. Ad nwali sur le terrain si la JSK va passer. Yenna-k dakini, nous, on ne parle pas, on sait que le match se jouera sur le terrain. Eh ben, tant mieux. Notre objectif pour le moment est la phase des poules. Umbeɛd dakini, yenna-d, j'ai parlé avec les joueurs, ils veulent gagner avec un score lourd. J'ai aussi, dakini yenna-d, j'ai aussi parlé avec le staff technique. Voilà, dakini, tiɣri-ines les supporters, yenna-yak, on a besoin de nos supporters, mais ils doivent être fair play. Voilà, i d-yenna Crif Mellal. Dakini, ni fumigène projectile, yenna-yak ur ilaq ara les supporters ad d-uqmen ɣef waya. Donc, dakini, Juma, il va être, ur yettlɛab ara, ɛla ḥsab Compétition akka t-id-yewwi dakini. Ma d dakini, dakini diɣen, il y a un long article anda i d-yuɣal le journaliste en Compétition, comment, amek ilaq ad telɛeb la JSK pour assurer la qualification. Velud, yenna-k les Guinéens auront la réponse, notre réponse sur le terrain. Akka tettwalim dakini, donc, d tagi la revue de presse pour ce qui est de Compétition. Ayen yeɛnan Liberté, ma neqqel-d ɣur-s, donc, Liberté, yewwi-d surtout ɣef, akka tettwalim, ɣef la mobilisation populaire, du mouvement populaire deg winat, amek i s-qqaren, di Lezzayer tamaneɣt, akked d imekwan nniḍen, anda les Algériens refusent le fait accompli, akka t-id-yewwi Liberté, anda d-yeqqel ɣef l'arrestation de Karim Tabbou, anda k-yenna vague de dénonciation d'un acte arbitraire, le Parlement européen condamne, voilà, le Parlement européen yebda, yenna-d awal-is ɣef temsalt-agi-nni, umbeɛd akini Liberté yeqqel-d akkit ɣef les marches i d-yennan un peu partout, ama di Lezzayer, ama di Bouira, ama di Tizi Wezzu, ama di kul lemkan, timura, enfin, les villes akkit n tmurt n Lezzayer, qqlen-d ɣef wayakini, donc, ɣef la marche-akini, anda i ṭṭalaben bac ad tbeddel di talwit lḥala n tmurt. Voilà. Voilà, d tikini i wiki d lexbarat i d-yeffɣen ass-akini, di tṣebḥit-akini. Donc, nniɣ-as, bon, ad wen-id-awiɣ dakini Le dilemme, hata le dilemme. Rien n'arrête les Algériens, twalam drapeau takwit, plus dégage, dégage, drapeau plus dégage. Voilà, d wakini i d l'essentiel, l'information ṣṣbeḥ-akini. Nniɣ-awen, ṣṣbeḥ-akini, ad nerzu mbeɛd, tura ken-awiɣ ad d-twalim kan la vue générale n Tizi Wezzu. Tamdint n Tizi Wezzu di tṣebḥit-agi mazal ur d-kkiren ara lɣaci, d'ailleurs ad nehder s leɛqel kan cwiya, akka d-tettwalim dakini à partir du balcon. Voilà, atta Tizi Wezzu. Voilà, ajardin-ina daymen yeɣleq, ur neẓra acuɣef. Voilà. Tagi d tamdint n Tizi Wezzu, mbeɛd ad nerzu ar d asawen-ina, ar lǧiha-ina, akk ar d asawen-ina. Dihina, voilà, dihina, d Ḥerruza, Ḥerruza dihina i tella. Ad yili un volontariat ṣṣbeḥ-akini, donc ad nerzu ar dinna, win i d-nexdem en direct deg umkan, umbeɛd ad d-nuɣal ad nṣubb alamma la JSK, aṭas n lecɣal i nesɛa ass-akini, ama di tṣebḥit, ama di tmeddit. Tameddit, akken teẓram, tella la rencontre la JSK ɣef 7 d uzgen n tmeddit. Wid yebɣan ad d-aɣen itikiyen bac ad kecmen ar lestad, ilaq ad rzun ɣef 9 d asawen. Les guichets ad fetḥen ɣef 9 d asawen. Ma d tiwwura n lestad ad fetḥent ɣef lewhi n 3 tmeddit. Wid yebɣan ad kecmen ɣer lestad, ad ṭṭfen imekwan-nsen uqbel ad d-tili temlilit ɣef 7 d uzgen. D wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ihi ass-akini di tṣebḥit. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-neɣ, drus yid-wen ass-agi tṣebḥit-agi, ayen akka, c'est la grasse matinée ass-akini. Surtout l'Europe, ass-akini ad treyḥem. Bṣeḥtkum akken qqaren, ṣṣeḥḥa-nwen akken qqaren. Voilà. D wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt, ar tufat.